No. نعم. أسبابه عداوة تعجب تكبر تعزز أسبابه عداوة تحبب تكبر تعزز تعجب حب الرئاسة وشح نهاتي أسبابه اللواتي من هيات. أسباب الحسد كثيرة جدا، ومنها العداوة بأن يكون الإنسان عدوا لآخر، فإذا وجده أصابته نعمة حسده على ذلك لعداوتها. ولذلك يقول الشاعر: كل العداوة قد ترجى إزالتها إلا عداوة من عاداك عن حسد. كل عداوة ممكن يرجى زوالها إلا العداوة التي معها الحسد، هذا لا تزول دائما، إن صاحبها لا يزول عنها. أسباب الحسد العداوة، فيكون إنسان عدوا لآخر، فإذا وجد عليه نعمة يحسده على ذلك. ولذلك يقولون كل العداوة إذا كان بينك وبين الإنسان عداوة ممكن تزيلها إلا إذا كانت العداوة مع الحسد، هي لا تزول، لأنه ما يريد ما يزيل، كما قال الإمام الشافعي: وداريت كل الناس لكن حاسدي مداراته عزت وعز نوالها، وكيف يداري المرء حاسد نعمة إذا كان لا يرضيه إلا زوالها. كل العداوة ممكن تعالج إلا العداوة التي صاحبها يحسدك. ولذلك الإمام الشافعي قال: كل العداوة ممكن أعالجها رحمه الله تعالى إلا العداوة الناشئة عن الحسد، لأن صاحبها لا يرضيه إلا إذا زالت عنك النعمة، وما في أحد يريد أن تزول عنه النعمة. Bismillahirrahmanirrahim. So we're continuing on the causes and the reasons to why hasad occurs and envy. And the Shaykh said that every enmity between people can be resolved and can be removed except the one that deals with hasad, because hasad, until that blessing that a person is jealous or envious of, until that disappears, they will never be content. And this is similar to the lines Shaykh read about Imam Shafi'i, saying that the cause, the person who has this hasad, it will never be removed, because until that blessing is gone from that person will never be happy. وما في أحد يريد الضرر بنفسه، ما في أحد يريد الضرر بنفسه. And no one wants harm to his own self. لا يريد الحاسد إلا زوال النعمة، فما عندك علاج. So when the person who is envious does not want anything until that person loses that, therefore that will occur. تكبر من أسبابه الحسد العداوة قلنا، ومن أسبابه الكبر، والكبر مرض كبير جدا سنتكلم عليه، يعني يكفيه من المصائب الكبيرة أن الله تعالى لا يجعل للمتكبر علامة تدله على الخير. الله تعالى يقول: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. يعني لا يرجى لهم خير المتكبرون، لأنهم يعني مصابون بمرض، هم يريدون صفة الله تعالى الكبرياء، وهذه يعني لا يستحقها المخلوق. So the first cause again was adawa, which is like enmity towards one another, and then the second cause of envy is kibr, or arrogance, and this is one of the worst of tribulations, because the person that is inflicted with kibr or arrogance, Allah subhanahu wa ta'ala describes something very powerful about that person, in that He says that He removes and thwarts off His signs from people who have arrogance, such that all of his signs, even if all the signs came to him, ولو رأوا كل آية وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Even if they see all of the signs of Allah, they will not believe, and if they see the path of guidance, they will not take it, and if they see the path of misguidance and evil, they take that path. So this is the warning, the severe warning about those who have within themselves, may Allah save us, kibr, arrogance.
تعجب من أسباب، له أسباب كثيرة لكن نريد منها يعني أشياء نتذكر. تعجب، وذلك أن تكون النعمة عظيمة، بأن يكون الإنسان يعني والمنصب كبيرا. يعني إذا وجدت نعمة عظيمة على أحد آخر ومنصبا عظيما كمنصب الرسالة أو الدعوة أو العلم أو التوفيق بكثير من الأمور، تتعجب كيف وصل الإنسان إلى هذه الدرجة. فالإنسان قصير الباع ضعيف العقيدة يؤدي ذلك إلى العجب الشديد، وأما الصالح هذا سهل جدا وفضل الله يؤتي به. يعني يتعجب، وهذا الذي وقع في الكفار كثيرا، قالوا أهذا الذي بعث الله رسولا ما أنتم إلا بشر مثلنا تريدون. يعني تعجبون كيف بني آدم يصلون إلى هذا الحال، كيف بنو آدم يصلون إلى هذا الحال. The next reason why hasad occurs is what the Shaykh said, that it is out of ta'ajjub, which is a person is extremely amazed at that blessing or the thing that they're jealous of that is possessed in the person, meaning whether the person has knowledge or whether he has wealth, whatever, there's a type of astonished amazement that they see. So a person who has weak aqidah and is not strong in their faith and understanding of Allah subhanahu wa ta'ala, they don't understand that this is from Allah and Allah gives people however He wills. So in that amazement and wonderment, they become hasid, they become an envious person because they're so amazed and perplexed by what they saw. وهذا هو الذي يقص الله علينا عن الأمم السابقة الكافرة، يقول ما أنتم إلا بشر مثلنا، بعث الله بشرا رسولا. يعني لما هذا الأمر؟ يعني هذا شيء كبير جدا لا يستحقه بنو آدم. And that's why in the communities before us in the Quran, this is what they said, the kuffar amongst them, those that rejected their prophets, they said things like a regular man sent like us, like how did he become a prophet? They were so amazed with that they didn't accept that. And أبعث الله بشرا رسولا. Did Allah send a human being to be a messenger? They were so astonished and amazed at that they didn't want to believe, and it led them into envy and jealousy. هذا يقع كثيرا في القرآن. الله تعالى يقول إن أنتم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. هذا لا يستحق. لولا أنزل علينا الملائكة، لولا جاءنا الملائكة، لماذا ما يأتينا الملائكة؟ And they would say things like, if that was the case, then why didn't Allah subhanahu wa ta'ala send an angel? And no matter what occurred, they wouldn't accept it. حب الرياسة. نعم، ومن التعجب أيضا ما وقع لكفار قريش كما قال تعالى سبحانه وجل جلاله لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. هذا شيء عجيب، كيف الله تعالى يخص، هم يعرفون أنه قرآن، يعرفون أنه الحق، قالوا لا نزل هذا القرآن، هم عجزوا ولكن ما بقي لهم إلا التعجب. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، يعني ملك الطائف أو ملك مكة، يعني رؤساء قريش، يعني رئيس، يعني مسؤول قريش في مكة، أو يعني مسؤول الطائف. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، معروف. هذا عجيب، هذا اليتيم أو هذا عرف قولهم هم لا يستحق تعجب. يعني الإنسان تكون نعمة عظيمة جدا. Or for example, another example that he gives from the Quran is when the Quraysh they complained and they said, why if God had selected a messenger, why wouldn't it have been one of the men, meaning the leaders of the two great cities of Mecca and Taif, the leaders there? Why didn't God choose them if that was the case? هذا شيء عجيب. Now this is some wondrous. This is something wondrous. They don't want to accept that. الله تعالى يرد على الجميع، يرد ردا واضحا، يقول أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. أهم يقسمون رحمة ربك، هذا جهل وغباوة. And Allah subhanahu wa ta'ala refuted them. رد عليهم ردا عجيبا جدا. And a wondrous refutation in that He said, do they want to separate and decide where the mercy of Allah goes? You know, Allah subhanahu wa ta'ala is the one that decides where His mercy goes. Do they want to decide where the mercy goes and divide that into whom they want? نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. الله قال نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا
ورفعنا بعضهم فوق بعض We are درجات the one that distribute وكما all قال of تعالى this. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. No, we are the one that distribute this to the people of His mercy, and we are the ones that raise some over others. That He is the one that chooses who is raised over others. And in the Akhirah, Shaykh said that there's even a greater degree of differences between the darajat or the levels that people are raised. Just like in this world you have levels that are raised, and the hereafter there's even more levels that are raised between people. حب الرياسة هو أصل أمراض القلوب كلها أو الرضا عن النفس. هذان المرضان هما أسباب أمراض القلوب كلها، كما سيأتي المؤلف يقول وأصلها الجامع حب العاجل بما حكى الهلال وابن عاشر، وقال إن أصل كل داء رضا الفتى عن نفسه العطاء. فأصل أمراض القلوب كلها ليس الحسد فقط، وليس الكبر، وليس العجب، وليس حب المنزلة، وليس هذا حب الرئاسة أو الرضا عن النفس. العلماء اختلفوا فيه، بعضهم يقول إنما هو حب الرئاسة، وبعضهم يقول هو الرضا عن النفس. Now Shaykh said that all of these diseases can go back to two things that could be the root of all of the diseases, and the scholars they differed about which one that is. And they go back to, you can say, the mother of all of them are these two diseases, and some have argued it's one or the other. One is hubb al-riyasa, which is love of position, reputation, or a certain position you want amongst people. The second is rida bi nafsihi, meaning a person who is content with their level of Islam, a person who is content and feels they don't need to change. I've already established what I've established. These two, on difference of opinion, is the core of all of the other diseases that stem from it. فأمراض القلوب كلها من حب الرياسة أو الرضا عن النفس. قال ابن عطاء الله رحمه الله تعالى السكندري الأصل في ذلك واضح. الوجه يعني الحكمة واضحة، لأنه داع إلى بحثك عن أخلاقها أصل أمراض القلوب الرضا عن النفس. وقال الحكمة في ذلك واضحة، وأصل أيضا العكس، وأصل كل خير من اتهام النفس، أن تتهم النفس ألا ترضى عنها. والوجه فيه بين، لأنك إذا رضيت عن نفسك خلاص لا تفكر، قد تقع في حفرة من النار لا تبالي، تقع فيما تقع وأنت على علم، على ظن أن نفسك في الهواء. لكن إذا كنت عكس ذلك دائما تتابعها، تعلم ما هو الأمر، أنت تتهمها وتظن بها السوء، فلا يمكنك أن تقع في أي مشكلة إلا والعقل أمامها، لأنك باحث. Now, actually this matter has been clarified by the great scholar Imam Ibn Ata'illah. A secondary, the one who wrote the Hikam, he mentions that all of this goes back to rida bi nafsihi, a person who is content with their own self. That all of the evil that stems from a person and their diseases comes from this disease, that a person feels they're content with themselves, they have no room for improvement, they're very amazed at their own self. And all good comes from the opposite of it, which is a person is not pleased with where they're at in their religion, they feel they need improvement. All that good comes from a person who feels that they are not content with themselves. أصل أمراض القلوب من الرضا عن النفس، وأصل الخيرات كلها من عدم الرضا عن النفس، وأصل الأصلين أصل الخير وأصل الشر من مصاحبة أهل كل، وأصل الأصلين خلال أهل كل فدين المرء دين الخل. أصل الأصلين هو مصاحبة أهل الشر أو الخير. عن المرء لا تسأل عن قرينه، وكل قرين بالمقارن يقتدي. من جالس جالس، فإن كان ذا شر فجنب بسرعة، وإن كان ذا خير فقارن وتهتدي. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم ينطق عن الهوى قال المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالف. Now this is an impressive line in the Mathara. It says that the disease and the cure to all of that is in the same thing, which is company, who you sit with. That if you sit with people of good, that will bring about goodness. And if you sit with people of evil, they'll lead you to that. And this is why the Prophet ﷺ does not speak from his own hawa, his own caprice.
that it is what comes out of his blessed mouth, his haqq and revelation. He said that a person is on the religion of the one that they befriend, the one who's a close companion. And Shaykh Salek said that this is a person, in the Arabic language they say, whoever sits with a person becomes like them. So whoever you keep company of, whoever you sit with, whoever you keep close to you, that will be the effect and your own status and position of what will occur. So it's who you keep company of in the end. لذلك وصى بازدحام العلماء سليله لقمان بدر الحكماء. لذلك لقمان الحكيم وصى ابنه قال يا بني جالس العلماء وزاحمهم بركبتيك فإن الله تعالى يحيي القلوب بهم كما يحيي الأرض الميتة بوابل المطر. العلم فيه حياة للقلوب كما تحيا البلاد إذا ما مسها المطر. العلم أهل الفتى في حال غربته والجهل غربته في الأهل والوطن. لذلك وصى لقمان الحكيم وصى ابنه قال يا بني زاحم العلماء جالس العلماء وأقرب منهم حتى تكون ركبتي كما فعل جبريل عليه السلام وضع يديه على ركبتيه جالس لأن الله تعالى يحيي القلوب بهم كما يحيي الأرض الميتة بالمطر لأن العلم هو المطر هو الحياة حقيقة. And this is why Sayyidina Luqman al-Hakim in the Quran, the famous Sayyidina Luqman, he mentioned to his son, O son, sit and keep the company and the right of the scholars, for keeping company with them will bring life to your dead heart, like rain brings life to the dead earth. And Shaykh said that really knowledge of this religion is like rain that brings down and livens the earth. And keeping the company of the scholars very closely, as in the hadith of Sayyidina Jibreel, that's called the hadith of Jibreel. When Sayyidina Jibreel alayhi salam, he came to Rasulullah sallallahu alayhi salam, he went to him until his knees touched his knees. Such they said that this is just, not only do you keep the company of a scholar, but you connect so close to him until your knees and their knees are touching, that you keep company of them that close. وأصل الأصلين خلال أهل كل فدين المرء دين الخل المرء على دين خليله المرء على دين خليله فمن جالس جانس. أصحب من الإخوان من أطاع إن الطباع تسرق الطباع. أصحب من الإخوان من أطاع الله لأن الطبيعة تسرق الطبيعة. ستيل الطبيعة إذا أنت طبيعتك سيئة وهو طبيعته جيدة سيسرقك إليه أو هو طبيعته جيدة وجالس السيئين سيسرقون طباعهم. So be careful whom you sit with, because even if you have good qualities, if you sit with somebody, they can steal those good qualities from you and they can benefit, but they're the ones that's going to affect you basically. Instead of you becoming better because of their state and their, you could say the state that had an evil state basically, they will affect you as well and they'll take away that good from you. فمن جالس جانس. And in the Arabic they say, whoever sits with the people becomes like them, but it sounds better in the Arabic. من جالس جانس. Whoever sits with people will become like them. نعم بصحبتك الكرام تعد منهم فلا ترى لغيرهم ألوفا. كلب صاحب قوما فصار يعد معهم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم. وكل ما يذكر هؤلاء الصالحون يأتي الكلب معه لأنه صاحبهم. To such a point that even the dog received honor by keeping company of the righteous. In Surah Al-Kahf, Allah says they were three and their dog was the fourth. They were five and their dog was the sixth. Their dog was mentioned every time simply because it kept the company of the righteous, that the dog was honored in that. صاحب. Because هم القوم لا يشقى جلسهم. القوم لا يشقى جلسهم. These are people, whomever sits with them will never be wretched in their life. They're blessed people. There are people, whoever sits with them, as the hadith describes, they will never be wretched. They will attain felicity and they will achieve success. نعم أصل أمراض القلوب كلها كما قلنا الرضا عن النفس وأصل الأصول كلها والمصاحبة فصاحب الخيار صاحب الخيار صاحب الخيار. So again, reiterating that the cure and the disease lies in the company that you keep. So make sure that you keep the company of the preferred. Make sure you keep company of the preferred. Make sure you keep company of the preferred.
نعم. أما الحياء الذميم فالمانع من تغيير منكر أو السؤال عن أمر من الدين وغير ذلك فهو الذي جر إلى المهالك. أما حياء كرم كما جرى للمصطفى صلى الله عليه وسلم زينبا تقمرا وأشبع القوم من الوليمة وخرجوا عنه سوى ثلاثة لبوا فلم يأمر بالانطلاق فهو من محاسن الأخلاق. وكان رجلا كان رجلا صالحا ولا يأتي إلا بخير الرجل. الحياء منه مذموم ومنه محمود. حياءان: حياء مذموم سيء جدا وحياء محمود جدا. وقد أخبرني بعض أصحاب الجامعات هنا في أمريكا أن عندما يدخل الولد المدرسة دائما يعلمونه أن لا يكون عنده حياء. لا تستحي، اترك الحياء. أعوذ بالله أن أكون يا مسلمون أعرفون الحياء من الإيمان خصوصا للمرأة. المرأة شيمتها الحياء، شيمتها الحياء. الرجل له الحياء والشجاعة، المرأة تحتاج إلى الحياء أكثر لأنها تربي الأطفال وتجلس في البيت وتقري الضيوف، يعني مسؤولة عن البيت والأطفال الصغار يعني يتعلمون بسرعة. فإذا كانت الأم لها الحياء ولها الأخلاق يشربون منها بسرعة. فالمرأة شيمتها الحياء. ولذلك قال بعض الصالحين: إني أستحيي من صلاتي عندما أخرج منها كما تستحيي الزانية. ما قال الزاني. إني أستحيي من صلاتي لعل أن تكون غير مقبولة كما تستحيي الزانية. ما قال الزاني، لأن من عادة الرجل ما يستحيي. استغفر الله، هذا سيء، ولكن من طبيعة المرأة الحياء. شيمة يعني خلقها، شيمته الحياء. النبي صلى الله عليه وسلم شيمته الحياء. And Shaykh basically said that one of the things that Muslims are missing now as they enter into, for example, they go to college, one of the first things that they're taught really to leave is haya, or this modesty and shamefulness before the presence of Allah subhanahu wa ta'ala. And they're told to leave that behind and not to have haya. And especially Shaykh said that this is more of a must upon women than men. Both should have it, but it is a special quality of women, because women are described to be specifically, they have this special trait that is praiseworthy, and that is haya, which is to be modest. And also because the woman, you know, she takes care of her family, she's at home doing service. Somebody is there and is needed to teach them. And so haya is this incredible, important quality, and such that there was a righteous imam that said, I have more shame and more shyness before Allah from the quality of my prayer. When he used to finish his prayer, he used to feel so ashamed or shy of his prayer that it is presented to Allah in such a low quality as he felt, because he was so righteous. Like how a zania, a woman, adulteress, an adulteress or fornicator, you could say that a female who fornicates, that this is the word he described, because a man committing fornication, a'udhu billah, is very bad, but it's even worse when a woman does it because of the nature of what and who she is, that it's the special quality of haya. الحياء من الإيمان. And the hadith mentions that haya is from iman, from faith. وهذا خطير على بنات المسلمين الآن. علمهن الغرب عدم الحياء، يعني كان المرأة هذه ليست مرأة، هي ليست فائدة، هي ليست شجاعة، هذا فساد. And this is one of the things they're learning in the West, particularly, is that they have taken away the modesty of women. They've taken away this beautiful quality of modesty, bashfulness, shyness, and those qualities they've stripped from them. And earlier he said that the special trait of the men is bravery. أما الحياء الذميم فالمانع من تغيير منكر أو السؤال عن أمر من الدين وغير ذلك. الحياء حياءان: حياء مذموم وقبيح، وذلك هو الذي يمنع الإنسان من السؤال عن دينه.
لا يريد أن يسأل عن دينه، يستحيي خوف الناس أن يضحكوا أو يقولوا هو جاهل. أنا جاهل، أنا جاهل الحمد لله، لكنني أعرف أني جاهل، هذا خير. أنا جاهل وأعرف أني جاهل الحمد لله، ممكن نستفيد، لست مقبول، لست مركب الجهل، فأنا في خير. هذا حياء مذموم قبيح مذموم يمنعك من السؤال عن الدين. ولذلك ورد في حديث مسلم: نعم النساء نساء الأنصار لم يمنعهن الحياء من السؤال عن أمور ديننا. كانت المرأة تأتي أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم وتسأله عن أمور الحيض وعن أمور النفاس. هذا الحمد لله، هذا جيد، هذا للسؤال عن الدين. Now the next thing he's saying is what is حياء haya or modesty is two types of modesty. There's blameworthy modesty and praiseworthy modesty. Shaykh is now speaking about blameworthy modesty, which is a disease of the heart that he's speaking about, and that is when the shyness and modesty prevents someone from asking about something that they're legally responsible to ask about in the Sharia and to learn. This is why the Prophet ﷺ praised the women of the Ansar. He said that modesty did not prevent them from learning their religion. For example, matters of menstruation, matters that relate to women's topics. Sometimes women are too shy to ask, but that shyness is blameworthy because they're obligated to know and they're obligated to ask. أو التغيير المنكر، واحد لا يريد أن يستحيي أن يقول الناس هو شديد هو سيء الخلق، الحمد لله. Or blameworthy modesty could also be that an evil is taking place and a person just feels, shy. If I correct them, if I say that, I feel bad. That's blameworthy modesty. You must stand up, you must correct, you must speak up, whether you feel shy about it or not, because this is haqq and you shouldn't worry about what people think. تغيير أو السؤال عن أمر من الدين أو غير ذلك فهو هذا معدود. أما حياء كرم، أما الحياء الكرم كما كنا نتكلم عن المرأة تستحي أن تتكلم أو الرجل يستحي أن يتكلم عن أموره الداخلية الزوجية مع زوجته، هذا جيد. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى يقول: ولا تحدث بما في البيت تفعله تحت الستور معك الزوجات مستترة. يعني لا تتكلم عن هذا، ليس من شأن الرجال يتكلموا عن ما يفعلوا مع نسائهم في الليل وفي الأمور الخفية، هذا ليس جيد. يعني حياء الكرم كما وقع النبي صلى الله عليه وسلم لما تزوج زينب بنت جحش وأولم عليها، جعل وليمة وجاءه الصحابة رضوان الله عنهم وبقي 3 لم يخرجوا، فالنبي صلى الله عليه وسلم بقي صابر عليهم، ما أمرهم بالإطاعة، لأن من شأنهم إذا انتهت الوليمة أن يخرجوا. يعني رجل اللهم صل على محمد، الرسول صلى الله عليه وسلم تزوج من جديد وينبغي لهم أن يتركوه وشأنه مع الزوجة الجديدة حتى يريحها، بقوا هناك 3، وهذا رضوان الله عليهم، ليس سوء أدب، رضوان الله عليهم، لكن ما اعتقدوا أن النبي صلى الله عليه وسلم صار يصبر، وبعد ذلك صار يخرج إلى غرفة أخرى ويعود، يخرج ويعود حتى ينبههم أن يخرجوا، فلم يفعلوا. كان من حيائه أنه ما أمرهم بالخروج حتى. هذا حياء كرم، هذا حرام شيء. لكن هذا ليس سوء. لا ليس، لا ما فعلوه عن قصد. هم لا يتفكرون. لا لكن هذا كرم، هذا حياء النبي صلى الله عليه وسلم. Now the praiseworthy modesty, as Shaykh said, there's a praiseworthy modesty, and that is in the sense that what took place in the story of when the Prophet ﷺ married Zainab bin Jahsh, who he married, radiyallahu anha, where he sent a walima, he had a walima, he got married to her, but that night there were people came to the walima, ate and left, except 3 who remained. These 3 stayed with the Prophet Muhammad ﷺ till very late. And they didn't realize this is a walima, you eat, you should leave. But the Prophet ﷺ was too shy to ask them to leave. He was too shy and modest. For that reason, he would go leave the room, come back in the room a few times to indicate to them that they should leave. But from his habit was he never asked somebody to leave. So he bore that and he was forbearant with them until then. That was praiseworthy. الله تعالى قال: ولا حتى أنزل الله تعالى: ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. Until Allah revealed verses about that situation, that when they eat and they have their meal and they did the gathering that they had, then you should leave and not stay for
socialization or speaking, or we could say speaking, Yeah. speaking further, because that harms or bothers the Prophet, and he's too shy to tell you, but Allah's not shy from the haqq. So leave after that. وينبغي للمحاضرين المتكلمين والأساتذة أن يتخلقوا بأخلاق الناس، أن يكون لهم حياء مع الكوميونتي، يكونوا يحترمون ما يقول السلام عليكم جو، هذا ليس جيد. No. And that's why I tell you that those that work in communities and stuff, to be patient with people, even if they don't do what's right. You shouldn't just have your event or whatever you're doing and then just say now you can go. That wouldn't هذا be. ليس شيء. This is not good to do with people, telling them to النبي صلى الله عليه وسلم من أخلاقه في الحديث نعم عن بيت أو من المجالسة. whether it's in a house or a gathering, and when you finish you shouldn't say okay it's done now, go guys, leave. هذا